Imyiteguro yo kwitegurira ikibazo ca leta examen d'etat yifashe neza muri komine Rugombo. Ivyo tuvyiganirwa n'umwe mu bayobozi asanzwe atwara ishure des Amis. Ivyo akaba yavyiganiye radio Ijwi ry'Ugwaruka kuri uyu wa kane, genekerezo rya 4 Mukakaro umwaka w'2024. Tumusanze aho yariko arategurira abo banyeshure bariko bitegurira ico kibazo ca examen d'etat. Ewe Ijwi ry'Ugwaruka, ntawe utokumviriza. Abarezi bafise ibisata bahuriyeko bizokogwa mu kibazo ca leta examen d'etat baragiye hamwe bashira abanyeshure hamwe kugira bigire hamwe ivyigwa bitegekanijwe kuzokogwa mu kibazo ca leta. Ivyo tukaba tubiyagirwa n'umwe mu bayobozi asanzwe arongoye ishure des Amis. Nitwa Kubwimana Mark, abasanzwe ndi umuyobozi w'ishure ryisumbuye ryo ku Bagenzi, iryo bita Lycée Communal des Amis de Rugombo. Nkaba asanzwe ndi n'umwigisha, nkaba nigisha mu gisata c'ubuhinga n'ubushakashatsi, aricyo bita biochimie, science de la terre. Impamvu turi ngaha, twazanye abanyeshure bariko barategura ikibazo ca leta kibaha uburenganzira bwo kuja muri kaminuza zitandukanye, aho tumaze iyinga ryose turi hano turiko turategura abana. Twaciye tubazana rero ngaha muri lycée Cibitoke kugira ngo muhira hajya biragorana ukuntu bakurikirana inyigisho, ariko ngaha baca baba ngaha indani, bigaca bituma bakurikirana inyigisho byoroshe. Ni ukuvuga ngaha hakoraniye abanyeshure bo muri twovuga basangiye ibisata. Aha twazanye abanyeshure biga, twavuze bari muri gisata ca biochimie, science de la terre, baca bahura nabo ngaha lycée Cibitoke, bagahura nabo kuri lycée communale Karurama, nabo kuri lycée communale des Amis, baca bigira hamwe, bategurirwa hamwe. Turafise rero abarimu baca babategura, nanje ndimwo, turi kumwe n'abandi, nanje ndimwo ndiko ndigisha ikigwa c'ibiharuro. Hanyuma hakaba n'abandi bo muri langue, mu gisata c'indimi, nabo nyene baca bahurira ngaha. Ni ukuvuga hakaba nabo mu gisata c'ubutunzi, aricyo bita économique, nabo nyene bari ngaha bo muri kano karere ka DCE Rugombo. Twese tuca duhurira rero ngaha kugira ngo twigire hamwe. Abo muri technique bo bariko barakorera kuri lycée communale Rugombo RTC, hariya niho bariko barategurirwa. Ngo baravye aho imyiteguro igeze, byifashe neza kuko barangije porogaramu y'ivyigwa hakiri kare, bituma abanyeshure baronka umwanya munini wo gusubiramwo ivyigwa bazokora. Ngo turavye aho imyiteguro igeze, icambere cyo twahajije programme kare, bica bituma abanyeshure tubazana ngaha, arico kiduha n'icyizere ko ikibazo bazogitora, kuko imyiteguro turayirembeje kandi turiko turabona yuko biraza. Namwe mwabyiboneye, mwaciye mu ishure aho turiko turigisha ivyigwa, dusa n'abahejeje, turiko turabagirira ibyo bita ama révisions, isubiramwo, turiko turabasubiriramwo kubigenda birabagora, nibyo turiko turakora. Turafise icyizere ko bizogenda neza, kuko no mu myaka iheze byagenze neza, na n'ubu turizera neza ko bizogenda neza. Umwe mu banyeshure biteguriye gukora ikibazo ca leta examen d'etat aratwiganira uko biteguriye ico kibazo. Ku mazina nitwa Ndwarugira Isayini Keza, nsanzwe arije serukira nk'abandi banyeshuri ngaha, nkaba niga muri lycée Cibitoki, mwaka wa gatatu, gisata c'ubuhinga n'ubushakashatsi, arico science biochimie, science de la terre. Nk'uko bisanzwe turi hano nk'abanyeshuri barangije, turiko turitegurira ikibazo ca leta, arico exeta. Kandi turabona neza uko bigenda kose, turagerageza, turategura neza. Turi hano turi amashuri atatu twahuriye mu gihe tuze turafashanya, tunguranya ubumenyi, kandi turashimira n'abasanzwe badukurikirana, abigisha ko batwitaho, baratwitwarika kandi baradufasha. Natwe kandi turafasha nk'abanyeshuri. Turi hano rero ni lycée Cibitoki na lycée communale Karurama hamwe na lycée communale des Amis yo mu Rugombo. Nk'uko bisanzwe ko twagiye hamwe kandi turanaja hamwe, ikibazo ca leta turaciteguriye neza, turizeye neza uko bizogenda kose tuzoronka umwimbu mwiza kandi uzishimishije. Ariko nubwo biruko, intambamyi zozo ntizibuze, cane cane ikibazo c'umuyagankuba utaboneka ku rugero rushimishije kugira ngo bibafashe mu gusubiramwo ivyigwa mw'ijoro, ariko ibisigaye vyifashe neza. Mu kurangiza, twabamenyesha ko ikibazo ca leta examen d'État gitegekanijwe gukorwa kw'igenekerezo rya 9 uku kwezi nyene. Wavreb, ijwi ry'urwaruka FM.